Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari Satu 28 hari bulan dua begulai enggau aku Bumawin kita ngepunka Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak chakah ngemeratka budaya integriti ba sektor perintah dikena nentuka penyalah makai suap tauka meri suap enggau salah nguna kuasa ulih ditagang ari ti terus nyadi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, Sarawak ba pelasar ke betul lebuh pemun ti tegap udah ditumbuh enggau tuju ti nyengenda dikena mutarka penanggul makai suap. Ku iya, mayuh bengkah inisiatif udah dipejalaika dikena nempa Sarawak sesingkang ke mua enti dibanding menua bukai di Malaysia ari ti numbuhka bagi integriti enggau ombudsman nyadika chara check and balance ngambika pengidup mensia mayuh semampai dijaga. Saya secara peribadi percaya bahawa dalam sistem kerajaan terbuka berpaksikan ketelusan, accountability dan integriti, kita telah sentiasa memberi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat seluruhnya. Oleh itu, marilah kita berganding bahu untuk sama-sama memajukan Sarawak dengan masyarakat berbilang kaum yang hidup harmoni dan aman damai. Nambahka nya, sukung ari tiap serak raban bansa chukup beguna dikena nentuka pemujur budaya integriti nyengkaum kaul antara perintah enggau rayat ke patut semampai dijaga belama. Iya mega ngarapka tiap iku rayat bejalaika tangkup pengawa diri empu ari ti ngemeratka integriti lalu ukai semina netapka iya nyadi prinsip enggau nilai tang patut dipandangka ba tiap ulah tauka pengawa ti dijaga. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari bejaku rambau Pengerami Amanat Perdana Integriti 2022 di Sibu. Teks jaku iya dibacha sapi dia Datuk Amar Douglas Ugambas. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah madahka pengawa mulaika baru pemanah ekonomi menua Malaysia patut dilengkaska agi awakka Malaysia enda tinggal. Bejaku rambau pengawa bejadi aum keterubah penggal kelima Parlimen ke-14 di Dewan Rayat sehari tu tadi, Seri Paduka mega nesau ngambika semua pengawa rayat ti ulih disaup sereta dikemudah kena ngemunka baru pengidup enggau likun agi, pemaik sereta lantang ke pemanah menua tu. Seri Paduka nesau semua pengari rayat terus ngetanka penemu ti seati sereta penegap politik ke udah dipesetuju jam ke diatu. Al-Sultan Abdullah madah ekonomi Malaysia disadang terus ngerembai enggau manah ke alai pemansut kasar dalam menua antara 5.5 nyentuk ke 6.5% ba taun 2022. Ekonomi Malaysia udah ngerembai 3.1% dalam taun siti tu kemari pengudah ti kusut 5.6% ba taun sebedau nya ketegal pandemik COVID-19. Pemulai pemanah penumbuh ekonomi ngayanka pemujur lapan siri pakej bantu enggau penyungkak ekonomi ba taun 2020 enggau 2021 ke bulih 530 bilion ringgit kelimpah agih belanja ba bajet 2022 ti udah disediaka. Al-Sultan Abdullah mega meri terima kasih ke pemujur perintah ti udah nyediaka 558,633 peluang gawa ngagai rayat enti dibandingka taga 500,000 dalam taun 2021. Ku Seri Paduka ke taun tu baru inisiatif Jamin Kerja Keluarga Malaysia, perintah udah nyelinting nyediaka semak 600,000 peluang gawa. Peresa betulis Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2021 deka diatur belabuh 2 hari bulan 3 nyentuk ke 29 hari bulan 3 nyerangkum 407,097 ikut calon. Nitihka penerang berita ari Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM, bisi 50,514 pengereja pengawa udah dipadu kena nentuka pemujur pengurusan enggau atur maya peresa tu ba 3,382 palan peresa ba selampur Malaysia. Semua calon ditangkan meda timetable peresa betulis SPM 2021 dikena ngulihka penerang hari bulan, jam, kod enggau kertas peresa sereta jaku tangkan ke patut dititih sepemanjai peresa tu diatur. Kelimpah nya semua calon mega ditangkan mai tingki enggau penyataan pendaftaran peperiksaan ngagai palan peresa. Timetable peresa tu ulih didownload ari portal rasmi Lembaga Peperiksaan ba www.lp.moe.gov.my. Pia mega chalun enda tau enda nitihka garis lalau pengurusan pentaksiran pusat enggau peperiksaan awam ti bisi dalam garis lalau pengurusan enggau pengoperasian sekula 3.0 ti dikeluarka KPM sereta nitihka prosedur operasi standard ti diletak Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia sereta Opis Menteri Pengerai Malaysia dikena nagang pengekai penyakit COVID-19. Garis lalau tu ulih didownload ari portal rasmi KPM ba www.moe.gov.my. Gaga pekara tu nyadi ke pengawa kitai ninting hari lebuh kitai napi penyakit COVID-19. Nyaga pemeresi diri, basuh jari ngena air enggau sabun tauka hand sanitizer. Ngena pemampul hidung enggau mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah entara pangan diri, abis nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabi beteguh enggau pangan diri. Lalu anang nengkuk mata, hidung enggau mulut ngena jari ti bedau dibasuh. Tu beguna benar dikena kitai beridup baka selama ngambika idup penyakit COVID-19 enda berampit. Betemu baru. Peminta dikena miki begunan sekula di Pelilih Menua Tatau ulih dikenatai ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg nyengkaum ngagai Opis Menteri ti bekaul di Sarawak. Peminta tu mega patut dianjung ngagai Menteri ba Opis Kepala Menteri Datuk John Sikie Tayai ke mega Kaban Dewan Kaunsil Negeri Kakus dikena ngambi atur ke patut kena mutarka pekara nya. Jadi saya harap PIBG menulis surat kepada pegawai atau kepada menteri yang bertanggungjawab di negeri Sarawak. Kita boleh tulis surat dan salinannya beri kepada saya, atau boleh terus kepada Ketua Menteri kita untuk membantu kita untuk membaik pulih sekolah-sekolah, bangunan yang telah dinyatakan oleh PIBG kita. Datuk John Sikie mansut ke jaku tu lebuh ti nyaut bekaul pekara miki begunan sekula ti dibantai ke Chairman Gerempung Apai Indai Enggau Pengajar PIBG Sekula Kebangsaan Kelawit Tatau Jos Foreman Hemang enggau Kepala Pengajar Sekula nya Janudin Abdul Rahman. Bejaku rambau pengerami apresiasi SK Kelawit, iya nya metak madah ke kaul manah antara pihak PIBG enggau sekula beguna amat dikena nyediaka infrastruktur sekula ke manah. Berebak nya lebuh ti ngenang pengerami apresiasi nya, Janudin Abdul Rahman madah ke tuju iya dikena beri terima kasih ngagai tuai perintah, raban bangsa, PIBG, nembiak enggau pengereja pengawa sekula sereta agensi ti bekaul ke chukup nyaup SK Kelawit sepemanjai taun 2021. Pia mega ia dikena ngerami bala pengajar ke belidar gawak ngagai sekolah bukai sereta ngambat penatai pengajar baru ngagai sekolah nya. Terutamanya kepada Yang Berhormat Datuk, kerana selalu memberi bantuan dan sumbangan yang diperlukan oleh pihak sekolah. Jadi saya bagi pihak sekolah ingin mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kerana dengan bantuan tuan-tuan selaku pemegang taruh di dalam TS ini akan merealisasikan hasrat. Bab pengerami tu, Datuk John Sikie ngemedar ke agiah belanja RM10,000 ngagai PIBG SK Kelawit, kelimpah dekat berunding ke sekedar peminta TBC dikenatai ke pihak PIBG ngah sekolahnya. Peminta ke bantu duit dalam tahun 2022 kebuliah 85 juta ringgit ungkup lebih 20,000 ikut pemekuh dagang temuai ti beregister baruh Upis Menteri Dagang Dalam Menua Art Ngau Main Asal Malaysia Motek dibuka belabuh pagila nyentuk ke 15 hari bulan 3 tu. Kompeni ti berjalai ke dagang temuai ngau tua agensi TOBTAB serta Malaysia Rumah Kedua Ku MM2H serta dekat dibayar 9,000 ringgit, orang ti bempu spa ngau palan refleksologi 3,000 ringgit, malin temuai 1,500 ringgit ngau homestay 1,800 ringgit. Nitihka penerang berita ari MOTAC sehari tu tadi, bantu nya deka dibayar dua kali iya nya bulan 3 enggau bulan 5 taun tu. Taun siti tu kemari MOTAC udah meri bantu duit ke bulih 61 juta ringgit ti nguntungka 29,286 iku pemekuh industri dagang temuai. Ku MOTAC, bantu duit taun 2022 nya endang atur ti dipejalaika perintah dikena nyaup sektor dagang temuai ti napi penanggul ketegal pandemik COVID-19. Semua piak ti bekaul enggau sektor tu ke ulih minta tau nganjung peminta ngagai MOTAC ngena online ba website www.motec.gov.my. Taun tu MOTAC nyelinting tauka pengangkat baru industri dagang temuai ari penanggul ekonomi ke ditapi kenyau 2 taun ke udah. Perintah ti netapka Bahasa Melayu nyadika bahasa ke dikena ba tiap bengkah pengawa rasmi perintah nyengkaum nemuai sambil gawa di menua luar nya ukai atur ti tinggal tang siti ari pengawa perintah ti naka ulih ngangkatka baru Bahasa Melayu. Presiden Kongres Gerempung Pengereja Pengawa Perintah Cuepacs, Dato Adnan Ahmad, Dato Adnan Mat madahka pekara nya enda nyadi penanggul laban munyi ke dipadah Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, teknologi ke majak mansang kemaya hari tu enda nekul bahasa nya disalin ba timpuh ti pandak. Iya madah enti menua bukai ulih baka nya nama kebuah menua kitai begunaka mayuh kebuah deka bejalaika pekara ke sama. Cuepacs ngarapka perintah terit agi lebuh bejalaika langgur tu kelebih agi ba pengawa rasmi perintah dalam menua diri. Ngena Bahasa Melayu ba semua pengawa rasmi perintah dalam Malaysia endang patut dikereja dulu enti deka ke atur nya dipejalai sereta dikerembai ngagai menua luar. Mansutka jaku tu ba sebengkah penerang kemari, Presiden Cuepacs tu mega madahka jam ke diatu agi mayuh opis enggau ejensi perintah ti ngatur pengerami tang enda ngena Bahasa Melayu lebuh ti ngenataika penerang. Pekara tu mega patut dikerembaika ba badan-badan berkanun persekutuan enggau negeri. Kena hari 6 tu tadi, Menteri Besai ba penemuai iya ke Thailand madahka Malaysia deka ngena Bahasa Melayu ba tiap bengkah pengawa rasmi nyengkaum aum antarabangsa dikena ngelatika bahasa kebangsaan. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu, mensia mayuh ke bedau betuchuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betuchuk dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Nyadi ngotok aku Bu Mawin madah kediri mupuk dulu.